Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансене хавхалантарас тӗллевпе республика хыснинчен ҫулсерен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Унпа мӗнле усӑ кураҫҫӗ? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫакна республикӑри пӗр промышленноҫ предприятине ҫитсе хакларӗ. Кунта ӑсталанӑ резина хатӗрсене кӳршӗ регионсене, ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Вӗсем пахалӑхӗ тӗлӗшпе иккӗленесси ҫук. Автомашинӑсем, тракторсем тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сӗт суса илекенсем те ҫак предприяти кӑларакан вак-тӗвеке тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Ку площадкӑна эпӗ 2 ҫул каялла килсе курнӑччӗ. Эпир патшалӑх енчен кӑштах укҫа парса пулӑшрӑмӑр ҫӗнӗ продукци тумашкӑн. Чӑнахах паян калама пулать, ҫӗнӗ оборудовани илсе килнӗ, ҫӗнӗ прессам лартнӑ. Ку производствӑра ҫынсен ӗҫлекен тухӑҫлӑхӗ ӳснӗ. Ҫак предприяти юлашки 3 ҫулта 15 миллион тенкӗ субсиди илнӗ пулнӑ. Производствӑна аталантарас тӗллевпе кунта ҫӗнӗ цехсем уҫма палӑртнӑ. Унта вара электроэнергипе тивӗҫтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗ паллашнӑ хыҫҫӑн малашне те пулӑшу пама шантарчӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.